Okay, once again. Yung sugaron. Kantahin pong rock, paluyo. Yung sugaron nung lawin may figura. Isipan mo tunay ang magwaltang. Imanicure pala yang makaporma. Yang alayang laman ng bulsa. Pero atin kong kasiping baleng. Yung sugal ka rin niya mabibig. Nung akit may panayang makakotsing. Karin niya pala makisakit. Orem po tang puntalan may baleno. Akit mo ing tunay kabiyayano. Orem oras ing maningil karela. Himma kanunus rugo ing misis na. Ing sugarun manyaman po naman. Nung panekang panemisis tuwertiyan. Orem po tang masambot na kaman. Muli kang pasyok indalan. Anyang misan mediyeng pengarina. Yung kamag-anak dami manyatang lang. Yung abuloy anyang ati pundala. Miras ng 30 minding pera. Hindi wano elano king partida. Ilabanong sa bayan din pera. Oneng malas ang gating may sambut yung medisan langan ding tambag na. Karitane pitpumes sa dik abunto. Itatang na ene apaputo. Pepapula naning panyawat dimos. Ingbangke may bugne pingpong mulo. Magtakala rin si pingdang bale. Ot ere ba pakukot ing mete. Sinawanong susugan aldot pengi. Ang gating ala ng miglame. Agisip na ala na rin malyari. Hindi wala pisa na rin bangke. Penaya ng migkapitang ang bengi. Itlot na niya kitang gulot balik. Kapangkalang sa Baywan Balubog. Anitane pitpumes sakit abunto. Itatang na ene apaputo. Pepabula nanyeng panyawat imus. Himbangke lebong nepit kong mulo. Magtakala rin si pingdang bale. Ot ere papakut-kut ing mete. Sinawanong susugal albot bengi. Ang gating ala ng miglame. Ayisip na ala na rin malyari. Inggewa na pisa na rin bangket. Penaya ng bigkapitang ang bengi. Ikot na niya kitang gulot bale. Oy kapuking tone milyari. Pepasambot no ring musmete.